pemanasan global. Pemanasan global dapat dikurangi dengan penggunaan pribadi, seperti gunakan sepeda atau berjalan kaki untuk jarak dekat. Untuk perjalanan jauh, gunakan transportasi umum atau kendaraan yang lebih efisien bahan bakarnya. Oke, baik, di sini Ibu akan membagikan anak-anak kelompok ya. Di sini Ibu akan membagikan menjadi 3 kelompok, yang dimana 3 kelompok tersebut terdiri dari 2 orang. Paham anak-anak? Paham, Bu. Baik. Sekarang dimulai dari Emelia ya, dikira 1 sampai 3. Emelia, 1, 2, 3. Oke, sekarang yang 1 ke 1, yang 2 ke 2, yang 3 yang 3. Oke, roket ya. Baik, Bu. Silakan roket. Baik, udah ke kelompoknya masing-masing? Sudah, Bu. Oke, di sini Ibu akan memberikan setiap kelompok pertanyaan atau sebuah baik, di sini Ibu akan memberikan materi kepada tiap-tiap kelompok. Paham semua? Oke, kelompok 1, Ibu akan memberikan materi tentang pengertian pemanasan global. Sudah? Sudah, Bu. Kelompok 2 yaitu contoh. Sudah? Contoh mengurangi dampak pemanasan global. Sudah? Kelompok 2. Kelompok 3 yaitu bagaimana cara mengatasi dampak pemanasan global. Sudah? Oke, di sini Ibu akan memberikan setiap kelompok waktu masing-masing 5 menit. Oke, tanpa suara ya anak-anak. Baik, Bu.